Nomás, no estoy muy seguro, pero quitando a Rocinei, que es brasileño, y poniendo... Sí se fijó. Espérate. Oye, ¿y por qué lo estaban poniendo como chileno tú? Pues no sé, yo creo por Esquivaldo Mosquera, que calentó banca todo el torneo. Entonces, ¿quiénes son los futbolistas que participaron en la Copa América? Sería Jovín, Benítez, Duarte, el defensa central de Cruz Azul, Maldonado y... ¿Pero cómo se llama el defensa central? Sí, ¿qué te pasa? Tiene catarro. ¿Estamos viendo la lengua? Yo sé que tiene catarro. Pues ese es el chiste. Ese